Perkenalkan, saya Bidan Bayu. Di sini saya juga melayani mom and baby treatment ya, termasuk baby spa. Tadi ibu sudah menghubungi saya, gimana dia bisa saya bantu? Oh ya gini Bu, anak saya kan pilek sama batuk. Tapi saya di mana kalau nggak dikasih obat aja? Oh, intinya pilek dan batuk nggih, sekedar. Gini, kebetulan di sini kita juga melayani batuk pilek, spa batuk pilek ya. Kan ada terapi selain obat untuk dedek yang batuk pilek, diantaranya dengan pijat baby common cold. Di sini nanti dedek akan dipijat ya, dengan titik-titik tertentu untuk meredakan batuk pileknya. Nah, sebelumnya dengan ibu siapa? Ibu Siti Aisyah. Ibu Siti Aisyah. Ibu Siti Aisyah ngerti nggih? Dedeknya dedek siapa? Dedek Zoya. Dedek Zoya. Dedek Zoya umurnya berapa? Umurnya berarti udah 2 bulan. 2 bulan. Oke. Nanti akan saya lakukan pemijatan common cold untuk dedek Zoya. Nanti untuk meredakan batuk pileknya, fungsinya juga untuk memperlancar peredaran darah dedeknya, biar dedeknya enakan gitu. Oke. Ibu bersedia dilakukan pijat common cold? Bersedia. Oke. Monggo Pak Asma dulu tanda tangan di sini, Bu. Iya. Ya. Terima kasih. Nanti bisa dilakukan di tempat di mana, Bu? Di ruangannya Dedek, kamarnya Dedek? Di kamarnya Dedek. Oke. Ya, sedang meminta izin kepada bayi untuk dilakukan pemijatan, kemudian menggosok minyak di hadapan bayi. Teknik pertama dilakukan sinus line, dilakukan 4-6 kali. Untuk selanjutnya, gerakan check rain drop. Untuk bagian dada, gerakan pertama yaitu big love. Gerakan ini dilakukan 4-6 kali. Untuk selanjutnya, gerakan butterfly. Berikutnya, gerakan Toby Top intercostal. Dilakukan juga 4-6 kali. Selanjutnya, gerakan chest rain drop. Untuk punggung, gerakan yang pertama back and forth. Selanjutnya, sweeping neck to bottom. Berikutnya, gerakan sweeping neck to feet. Kemudian, gerakan back circle dengan memberikan penekanan memutar pada punggung bayi. Untuk selanjutnya, gerakan back rain drop dengan menepuk-nepuk punggung bayi secara menyeluruh. Untuk gerakan yang terakhir yaitu gerakan pitching. Setelah selesai dilakukan pemijatan, rapikan kembali bayi dengan mengenakan pakaian bayi. Jangan lupa ucapkan terima kasih kepada bayi yang sudah selesai dilakukan pemijatan.
1, 2, 3. Terima kasih ya Dedek Zoya ya. Tadi udah mau dipijat, ini sudah enakan sampai bubuk. Itu tadi saya sudah melakukan pijat common cold ya Bu. Alhamdulillah dedeknya sampai tidur, pulas. Semoga cepat sehat. Besok mungkin 2 minggu lagi bisa ketemu lagi buat pijat sehat, okay? Terus kalau ada apa-apa, monggo bisa hubungi saya, nanti tak kasih nomor WA saya lagi. Terima kasih. Saya pamit dulu ya Bu. Iya, Bu. Ya Mas.